iti bineg politika dito'y syudad ti Lawag ket nagbalin nga Cascabara iti nga aldaw 42 degrees Celsius kapapelaeng kadigiti ag sinumbanger pa nagsisinungbaten Idol Joanne Sipod Rugi kada ito'y election period. No, sa dino ket nag-react met ni Consihal Brian Alcid may panggep iti may pagharop nga fake news wino black propaganda kontra kenkwana. Sigon ken ni Consihal Alcid nga ada digiti rumbeng nga aramidan iti may isang opisyal wino iti may isang kandidato tapno agbalin nga sumikat ken kasapay patsen digiti tattao ket saan laeng nga digiti panampamerperdi. No di baen pa kanilaing kadigiti nagunudan na aramidan para iti syudad ti Lawag. Digitoy ket gagangay laeng iti tiyempo ti eleksyon kapapailaeng kadigitoy nga makikita nga plataporma iti tunggal maysa. No sa dino ket nangrugin iti bara-bara bay-bay lang iti social media nga kadigitoy gagundaw ket nagturupen iti imatang kadigiti kaming iti Philippine National Police ken dumapay digiti nagsinumbanger nga partido dati mesa nga grupo ket saan da kayat dati panang sursurot kadakwada iti biyang ti kapulisan gapo palaeng ta may pagrup nga isu ket maharas kaditi gundaway da nga agpuligos iti syudad ti Lawag dati may isang grupo ket may pagrup nga aramidan iti black propaganda bueno digiti fake news nga maiwaras digiti kailyan tapos digiti ket saan da nga butusan dati ti nag-almaan ni kandidato James Brian Alcid iti grupo iti Team Marcos Lawag nga puro fake news kanot may padamag kontra kenkwana ken iti Cebu Bukel ag grupo na. Diba, for the next 3 years, siyempre, let the sir, people, kahit mo makita nga ako, 6 years na pa lang ko sa taong meditation. So nga, dito ako black propaganda. Ito na, nanti ko nga alam di ijay, way, nga dito, instead of lay this platform iti may sa kandidato tanong iti tao kaya makita na iti pagsayatan da for the next years after taong puro pamerper di ako para sa kita na way of campaigning dapat kansa natin sa yes akong peso dito kasi hindi na magperper di ka padam na kanila ko kasi lang kita sawin naman ng pala kasi lang naman pasenti panagasarita ni Consihal James Brian Alcid. DJ na inayo na Idol Joanne ket manong atawenen ket awan met na obraan na. So ano to ti sumbat iti bangir nga partido may panggepelang kadetoy in Bitla ni Consihal Brian Alisto Alcid ket sino kumamat iti sinumbangir nga partido ket iti kandidato matlaeng iti posisyon nga pagtrayan na akas mayor iti syudad ti Lawag. Halos ang sisinumbat Idol Joanne deti partido ti Mesa kontra iti Mesa ket gagangay digitoy nga mapaspasamak ngem ti kalikagom laeng ti kaduan ket saan nga agpanuray iti fake news wino digiti saan nga agpaypayso nga damag kontra tapno aramaten da kas black propaganda wino mang perdi iti may nga tao babayan iti character assassination ken da dumapay ada digiti rubrumoar kadigiti nga gundaway nga pag didinamagan manen nang runa ta nga ada iti recent survey nga ano anya dito na ibatan tayo iti programa tayo Idol Joanne ket isumiten ti agpanpanoray ta iti syudad ti Lawag nga digitoy kalikagom daw ino kayat da nga mayor ken vice mayor ket agapu iti nagduduma partido Idol Joanne. How's that? Sumabsabay sa Idol Bernard ito kinabara ti panyempo dito eleksyon nito pa. Sabali Idol Joanne talagang habang umasasideg dito manulayan nga aldawen ket eleksyon ton ket dito ti pakakitaan nga alaganan rapok-rapoken kada kita na hinatira bantay sa lakay hanla nga bantay maluta dito bantay sa lakay pa yen
at sisiniim na sino iti vote buying, okay? At datat sikat na tayo doon dyan na tayo bitibiyang kinasyon at hindi may reklamo, may panggap iti vote buying. So, one factor data, may kadwa, kat digiti nararamidan da, isulata, pulpuli gusto na ta, digita, dato may pagarup na fake news or pamirperdi tunggal politiko, which is gagangay or non-index pa din, ito nga mapaspasama kaya nata, karayan matin iti kasoy nga every time of the year, nang na iti election year, ket ada iti mangmaygan iti both parties. Ngam kung sa gaya, basta ka nga cover iti Lawag City, Idol Joan, nang na iti pulso iti Lawag City. Agpada nga ta, kada iti latest survey, nga dating nga survey ket organic, Idol Joan. Tensionado dan, Idol Bernard. Attention. Isa pa attentionado na ket imagine DJ kanay nga inbitla iti programa talaga nga isutrum rumwar deti ti mayor sa baling nga grupo, ti vice mayor sa baling nga grupo. Well, deta kokonsel ket aduda nga glil nga bandita takay kayat na nakat nagadumo nga bakante nga posisyon, di gamin? So nga anat na ganan, matira matibay damo dita konseho. Ngem deti duwang kangatuan nga posisyon iti syudad ti Lawag deti talagat bambantayan. Nang nangrona ti Ilocos Norte, Lawag City ta spotlight no sa sino iti mga bak. Confusing pa dito no dumata Team Marcos kundi di mo tagtareng kabangil ket Marcos met. Isang orod, Idol Bernard. No nalaing nga, gay ayam, digito yung paidasig. Nalaing kanumat nyo gay ayam, digito agbutos, Idol Bernard, play safe da. Wala na, nalaing. Usot ako na, nalaing nga may ayam. Ito yung bagal ka partido mo. Ito yung grupo da Apo Mayor. Kung malay na tayo siya pa mayor tata. Ken grupo dito yung Team Marcos. At ako nagpabutos na ket the page nga Marcos Lata, iti binutusan da, ket Marcos net. Confusing talaga. Talaga, confusing. And ito mo taglaban iti kinabi si Mayor. Ket you're talking about bangbangotanen nga apelyido Fariñas. Ken dito Lao family kasano iti kinabayag iti serbisyo kasano panagam-amo digiti taga syudad ti Lawag iti apelyido Tonggal Mesa, Idol Joan ay sa balimet ti laban sa jay yawen sa balimet tapos full force da nga nakita diti pamilya da iti Fariñas ti permi nga naganan intact da, Idol Bernard. Intact da kumbaga amin nga kabagyan da na maawis da amin ti brumwar da sang kamaysa nang nanruna at no anak ti apelyido mo na ro di supporters iso ti awin apelyido di kandidato da kas jay mat supporters niya may sumuro no ang tutuloy din ko para katakwada kasi ti ganas na iti politika ti talagang Lawag City kay tika daw so matinding laban and sa pala ang gana ti sa pinasagid dumakat ada digiti nagaliap niya nakatang handa nga kumana dumanon iti mas kakakarupa kaya hindi makasama iti sa tabali na lugar iti nang iti in order Luzon nga amote mata at mangmayganter kadigiti agundaway nga saan nga napintas Idol Joan. So sa pelakumata iti syudad ti Lawag agtalinaed nga nakapya kada iti panakaisang kat iti 2025 midterm elections, Idol Joan. Ay barbareng Idol Bernard under green category but pailaan. Well, green category iti syudad ti Lawag. So data pa lang iti latest update para iti bantay balota 2025 para iti IFM News, Idol Bernard Ver tatak RMN.